Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv tub Hmoob Toj Siab kuj yuav los hais txog ib zaj me neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua los yog nyob rau saum YouTube no yom. Zaj me neej neeg no no ces muaj lub npe hais tias vim niam tais txiav es wb txoj kev hlub thiaj li mus tsis tau. Es txog thaum kawg kuv tus me hluas nraug thiaj li mus ciaj luag ib leej txiv, ho kuv ces kuj tseem ua nkauj nrab nyob txog tav no. Ntuj yawg, muab xav los txog ces yuav mob siab thiab chim lub siab tag npaum no. Yog paub hais tias yuav zoo no, kheev lam thaum ntej kuv txhob mloog kuv niam kuv txiv hais es kuv yuav kiag koj xwb ces hnub no ntshe twb tsis mob siab npaum li no. Yog muab tuaj ntawm ib tug muam nyob rau sab Xam Nws muab tuaj, ces nws kuj kom kuv pab muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Nyob zoo ntawm no, kuv lub npe hu Maiv, ho kuv tus me nraug Hmoob uas kuv khuv xim sib sib hlub los tau ntau ntau lub xyoo los tsis sib tau no, ces nws hu ua Tsos. Ntuj, yuav kuv me nraug Hmoob, cas twb dhau los lawm ntau ntau lub xyoo los nyob rau hauv kuv lub me siab yeej tsis ploj, zeem rau hauv kuv lub me ntsws yeej tsis qhuav. Los txog hnub no los kuv tseem khuv xim koj kawg nkaus li, vim koj yog kuv thawj tug hluas nkauj, ho kuv yog koj thawj tug hluas nraug. Cas wb niam muaj hmoo los sib paub xwb es wb tsis muaj hmoo los sib tau. Kuv niam mus ciaj ua luag ib leej txiv, ho koj tseem nyob ua nkauj nrab txog tas li no. Wb twb sib paub los puag thaum kuv tseem me me, ho los puag thaum koj tseem yau yau lawm, thaum kuv tseem kawm ntawv nyob rau Paj Thom. Ces kuv kuj tau tuaj mus xeem hnav niag keej nyob rau tom nej lub tsev kawm uas muaj koj kawm ntawv tawv, thiab wb thiaj tau sib paub, thiaj tau sib ntsib, thiaj tau sib pom. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv xeem ntawv tag ces kuv kuj rov qab los mus tsev lawm. Ces kuv tus hluas nraug hais tias hu Tsos nws, nws kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau tom peb lub zos thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum tsaus ntuj no ces kuv tus hluas nraug hu Tsos nws, nws kuj hais kom, kuv tus hluas nraug hu Tsos nws muaj ib tug phooj ywg ces kuj kom tus phooj ywg coj kuv tus hluas nraug nws tuaj ua si kuv los yog tuaj nrog kuv hais lus. Ces nws kuj tuaj tham kuv, tuaj nrog kuv nyob, ces txij hnub ntawd los yog txij hmo ntawd mus ces, ces ua rau kuv nyiam nyiam kuv tus hluas nraug li, ces wb txawm pib li muaj, wb txawm pib muaj txoj kev hlub los, thiab nws txawm tuaj ua si kuv los yog thaum lub sij hawm nws kawm ntawv tag ces nws kuj tau tuaj ua si kuv, tuaj saib kuv ua ntu zus los mus. Ces nyob ntawd, ces nyob rau thaum ntawd ces ho twb yog xyoo 2015 lawm. Ces kuv tseem kawm ntawv nyob rau tom peb zos xwb, kuj tsis tau tuaj mus kawm nyob rau tom nroog. Ces thaum kuv kawm ntawv tag, ces kuv kuj mus pab kuv niam kuv txiv ua liaj ua teb li yav tag xwb. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd no ces kuj tseem npaj npab noj li, kuj tsis tau paub kos xov tooj online. Txawm yus nco yus tus hluas nraug npaum li cas los tsuas yog yus muab lub xov tooj nias pob coj los hu xwb, ces hnov nws lub suab hauv xov tooj xwb ces yus yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nraug nws kuj xeem ntawv tag ces nws kuj mus tsev thiab. Ntawm kuv lub tsev mus rau tom kuv tus hluas nraug lawv zos no ces nws kuj tsis deb, nyob tsis deb tsis ze thiab xwb. No ces kuv tus hluas nraug kuj tau los mus ua liaj ua teb pab nws niam nws txiv ua liaj ua teb li ces nws kuj tsis tuaj saib kuv. Ces thaum ntawd sij hawm twb ncua dhau mus li peb lub hlis tom qab uas twb rov qab txog caij rau npe tuaj mus kawm ntawv dua lawm. Ces nyob rau thaum ntawd no ces twb yog los rau xyoo 2016, twb yog hnub tim ob uas lawv twb tuaj mus rau npe tag ib co lawm. Tab sis tshuav kuv thiab kuv ob peb tug phooj ywg peb ces peb kuj tseem tsis tau tuaj mus. Ces nyob rau hnub tim ob ntawd ces peb mam li tuaj mus rau npe kawm ntawv. Ua cas lub sij hawm peb tuaj mus rau npe kawm ntawv no ces kuv thiaj li tuaj mus ntsib kuv tus hluas nraug los yog kuv tus hluas nraug lub npe hu Tsos no nyob rau tom ntug tsev kawm ntawv. Ces wb kuj tsis tau sib noog thiab kuj tsis tau sib tham lus li cas ntxiv, ces peb mus rau npe tsuag tsuag tag ces peb kuj tig loo rov qab los mus tsev. Ces lub sij hawm uas peb rov qab los mus tsev ces los txog tom ib tag kev, ua li cas thiaj sim ib tug npawg txawv txawv rau kuv lub xov tooj li. Ces kuv kuj tsis paub lawm vim hais tias wb twb tsis sib hwj los tau ob peb lub hlis lawm ces ua rau kuv twb tsis nco koj tus npawg xov tooj li lawm. Ces kuv thiaj li tau muab rau kuv cov phooj ywg pab saib hais tias seb lawv puas paub, los lawv tias lawv tsis paub thiab. Li ntawd ces kav liam peb los mus tsev. Ces thaum los txog tsev ces peb kuj los nyob tau li ob hnub ntawm tsev xwb ces peb kuj tau rov qab tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau tom nroog lawm. Ces thaum ntawd thiaj li tau mus rov qab mus ntsib kuv tus hluas nraug los yog kuv tus hluas nraug hu Tsos no, ces wb thiaj li tau rov qab sib tham thiab thiaj li rov qab tau sib hlub. Ces txhua txhua hnub kawm ntawv tuas xaub tag ntawd ces wb kuj tau mus ncig ua si, saib roob saib hav, pais noj mov los mus noj mov ua si, noj mov ua ke, mus noj qaub tej los ob leeg yeej mus ua ke. Ces rov qab txog sij hawm uas kawm tuas lees ntawd no ces wb mam li rov qab los kawm ntawv xwb. Ces kuv tus hluas nraug uas hais tias Tsos, nws tej phooj tej ywg los lawv yeej paub tias kuv yog nws tus hluas nkauj lawm. Ho kuv tus hluas nkauj, kuv tej viv tej ncaus lawv los yeej paub hais tias Tsos yog kuv tus hluas nraug lawm. Ces wb kuj sib tham ntev lawm, los txog rau xyoo 2017 no ces kuv tus hluas nraug hu tias Tsos ntawd nws kuj thov kom wb sib yuav. Ces thaum ntawd kuv los kuj tseem tsis tau kam yuav thiab, vim tias tseem xav kawm ntawv li. Ces nws kuj tias tsis tau kam yuav los cia wb ob leeg kawm ntawv mus lwm hnub mas yuav no. Ces nws kuj ua zoo rau kuv kawg nkaus. Tab sis nyob rau lub sij hawm thaum ntawd no ces kuv txawm pib ua phem phem rau nws, thiab kuv txawm pib tsis ua zoo rau nws, los nws yeej txaus siab ua zoo rau kuv li. Thiab txhua txhua hmo uas thaum nws rov los mus tsev los nws yeej los nrog kuv nyob los yog los saib kuv li ib ob xuab moos, ces nws thiaj li zoo siab rov qab los mus tsev. Dhau los ntawd ces ho muaj qee hmo, ces kuv tus hluas nraug nws hu tias Tsos no nws kuj tuaj nrog kuv nyob, los kuv kuj tsis kam nrog nws nyob, kuv tseem mus nrog lwm tus nyob nrog lwm tus tham lawm thiab. Los nws yeej tsis xav li cas, nws yeej txaus siab ua zoo ua txhua yam txhawb rau kuv, tsuas kom kuv zoo siab xwb. Ces qhov kuv pheej ua ua li no rau kuv tus hluas nraug Tsos ntawd, ces twb vim yog hais tias kuv niam tsis pub kuv tham nws, vim hais tias Tsos lawv kuj yog ib tsev neeg uas txom nyem tsawv tsawv thiab los yog tias txom txom nyem, es kuv niam thiaj li tsis pub kuv tham nws. Tsam lwm hnub es kuv mus yuav tau nws, nws ho hlub tsis tau kuv ces kuv ho yuav tuaj quaj los yog yuav tuaj hais rau kuv niam kuv txiv lawm ces kuv niam lawv yuav tsis lees kuv niam ua kuv niam lawm, kuv niam los ua kuv niam lawm no. Ces kuv xav xav li ntawd ces kuv kuj tias ua li ntawd los tau, kuv mam li ua ib siab tsis tham li. Ces txij thaum ntawd los ces kuv mas txawm li ua phem zuj zus rau kuv tus hluas nraug. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kom wb sib tso, los nws hais rau kuv hais tias yog koj muaj dab tsi, vim dab tsi tiag ua cas koj ho tsis qhia kuv es nyob nyob kuv tuaj txog es koj cia li kom wb cia sib tso xwb, es kuv tsis nkag siab es koj puas kam qhia rau kuv? Los kuv yeej tsis kam qhia kuv tus hluas nraug hu tsom li. Ces kuv hais li ntawd tag rau nws, ces txij hnub ntawd los ces wb kuj sib tso, wb kuj tsis sib tham tau mus li ob lub as thiv lawm. Ces thaum ntawd kuv kuj muaj ib tug phooj ywg uas nyob rau tom kuv tus hluas nraug los yog tom kuv tus hluas nraug tsom lawv lub zos thiab, ces nws thiaj nug kuv hais tias yog vim li cas es tsom twb ua zoo rau koj es ua cas koj ho ua tau li no rau tsom no? Koj qhia rau kuv seb kuv puas paub los yog seb kuv pab puas tau koj no. Ces kuv mam li qhia rau kuv tus phooj ywg ntawd tias qhov kuv tau hais li ntawd rau tsom ces twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub tsom wb los sib tham. Txawm wb sib tham mus los nkawd yuav tsis pub wb sib yuav los nyob ua ke no, ces kuv thiaj li tau hais li ntawd rau tsom lawm. Cas kuv lam hais xwb es tsom cia li tsis tuaj saib kuv li lawm. Ces koj pab mus hais kom tsom rov qab tuaj saib kuv dua, vim kuv tseem hlub hlub thiab nco nco tsom kawg nkaus li no. Ces tus phooj ywg ntawd nws kuj rov qab los mus tsev, ces nws kuj hais tsom. Ces tsom kuj rov qab mus saib tsom tus hluas nkauj uas hu Maiv no. Ces nkawd kuj tau rov qab sib tham thiab nkawd kuj tau kawm ntawv ua ke nyob luag lwb ntxhi zoo li yav tag dhau los. Ces nyob rau thaum ntawd no ces lawv kuj kawm kawm ntawv. Ces thaum ntawd Maiv kawm nyob rau mos ob. Ces Maiv yog tsom tus hluas nkauj ntawd nws twb kawm tsis dhau xyoo, ces nws kuj cia li tawm los nyob rau tom tsev los pab cov laus ua liaj ua teb xwb. Ces tshuav tsom ib leeg kawm ntawv xwb. Ces lub sij hawm tsom kawm ntawv tag ces tsom rov qab los mus, ces tsom kuj rov qab los nrog Maiv nyob. Ces thaum ntawd Maiv niam mam paub hais tias Maiv lam dag Maiv niam xwb, Maiv yeej ua tsis tau ib siab. Ces thaum ntawd Maiv niam haj yam txwv los haj yam txwv Maiv, tsis pub Maiv tuaj mus nrog tsom nyob zoo li yav tag li lawm. Maiv los Maiv kuj nco nco tsom kawg nkaus li, yuav tuaj yuav tawm tuaj mus nrog tsom nyob los yeej lawv niam lawv txiv yeej tsis pub tawm tuaj mus li. Ces yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Ces nyob rau thaum ntawd no ces tsom kuj kawm tag nyob rau tom lawv zos, los yog tias tuaj kawm tag nyob rau hauv hoo hias mos tsib. Tab sis thaum ntawd no ces nws kuj tsis tau muaj mos rau mos xya, ces kuj tau tuaj mus kawm nyob rau nram nroog lawm. Ho nyob nws tsom thiab Maiv ob niag ob lub zos no ces kuj nyob sib sib ze thiab xwb. Ces tsom kuj tau tuaj ncaim Maiv tuaj mus kawm nyob rau nram nroog lawm ces ob niag cia li tsis tau sib ntsib los cia li tsis tau sib ntsib thiab cia li tsis tau sib cuag. Txawm kuv nco nco koj los kuv tsis tau tuaj saib, kuv xav xav pom koj los tsis tau tuaj xyuas lawm. Ces nyob rau ib hnub Ces nyob nyob muaj ib hnub ntawd ces Maiv kuj kov xov tooj, thaum ntawd ces ho txawj kov xov tooj xam phaj thiab lauj. Ces thiaj li pom Tsom tau tuaj thov Maiv phwaj los yog ua phooj ywg hauv Facebook no ces Maiv thiaj li txais Tsom. Ces Tsom thiaj li thov Maiv tus lej xov tooj, Ces ob niag thiaj sib xev sib noog hais tias koj nyob li cas, puas noj qab nyob zoo, thiaj sib sib noog li ntawd xwb. Ces nyob rau xyoo 2018 no, ces ob niag tsuas sib nug moo xwb, tsis tau tuaj mus sib cuag lawm. Vim hais tias koj no nws kuj muaj hluas nkauj zoo, ho Maiv los kuj muaj hluas nraug coob coob, Maiv kuj tham hluas nraug coob coob li li, tab sis mas yeej tsis muaj ib tug tseem li, thiab yeej tsis muaj ib tug zoo li Tsom uas coj zoo tshaj nws tus qub hluas nraug uas nws khuv xim tshaj plaws li lawm. Ces twb los txog rau xyoo 2019 no, ces Tsom twb mus pib dua Tsom lub neej nyob kaj siab lug nrog yus tsev neeg los nrog yus tus poj niam ua lub neej sov siab hlo, ua lub neej sov siab hnyo. Xyoo 2019 no ces Tsom uas yog kuv tus hluas nraug ntawd, nws kuj tau txiav txim siab mus yuav poj niam lawm, mus pib ua nws lub me neej nyob yam kaj siab lug lom zem xauv npau nrog nws tsev neeg lawm, muaj tub muaj ki xws li teb li chaw lawm. Ho kuv ces kuj tseem tsis tau mus yuav txiv, tseem ua nkauj nrab nyob txog tas li no. Ces kuj muaj qee hmo kuv tau npau suav hais tias kuv tau pw hauv koj lub me xub ntiag, ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li os kuv tus me nraug Hmoob. Ua cas kuv tsim los txog es nyiam yog npau suav xwb. Kuv niam xuas xuas thaj me chaw koj ib txwm nrog kuv pw ntawd los niam tsis pom koj nrog kuv pw li yav tag li lawm. Tsawv nkaus kuv lub me xov tooj uas koj ib txwm hu hu tuaj rau kuv ntawd, coj los saib kiag los niam tsis pom koj hu ib xais los yog tsis pom koj hu ib tsab xov tooj rau kuv li lawm. Nkag mus saib kiag wb tej me qub duab, mas ua rau kuv haj yam nco koj li os. Saum neej no los kuv tsis tau nyob ze koj li lawm. Kuv tsuas yog tau lo lus hais tias khuv xim kawg nkaus lawm xwb. Wb sib ntsib nyob rau yav kab yav kev ces kuv twb tsis zoo tsaib suab ncauj los yog twb tsis zoo tsaib lo yuav nrog koj tham. Koj los twb tsis zoo tsaib suab yuav los nrog kuv hais lus li, vim koj mus yog luag tus txiv, ho kuv tseem ua nkauj nrab nyob ces twb tsis zoo sib tham twb tsis zoo sib noog. Es wb txawm sib nco npaum li cas los tsuas yog wb sib ntsia lawm xwb, koj ntsia kuv ib pliag ces kuv ntsia koj ib vuag ces dhau los mus nyias mus nyias lawm xwb. Cas thaum ntawd es kuv yuav ruam ua luaj es kuv ho mloog li kuv niam thiab kuv txiv lawv hais, es kuv ho tsis yuav koj es los txog lub no es cas kuv yuav khuv xim thiab nco koj tag npaum li no kuv tus me qub Hmoob. Kheev lam thaum ntawd es kuv txhob mloog kuv niam hais, kuv txhob yuav li kuv txiv lawv qhia, es kuv txiav txim siab yuav koj xwb ces hnub no tej zaum kuv twb tsis mob kuv lub siab tag npaum li no. Txawm hais tias wb tsis tau los koom ib yig los nyob ua ib cuab, los koom ua ib txaj, los koom ua ib txoj me sia, los thov kom koj mus ua neej zoo zoo xwb os Hmoob tus me txiv. Yog hais tias koj ho tau hnov zaj me neej neeg no lawm los thov kom koj nco qab ntsoov hais tias koj tseem tshuav ib tug me nkauj nrab nyob tos tos koj nawb mog. Yog thaum koj tau hnov lawm no, thov kom koj nco qab ntsoov hais tias koj tseem tshuav ib tug me nkauj koom zej nraug koom zos tseem nyob nyob tos koj no nawb mog.